די דיכטערין רחל בוימוואל איז געבוירן געווארן דעם פערטן מארץ 1914 אין דער שטאט אדעס. איר טאטע יהודה לייב בוימוואל איז געווען א אידישער דראמאטורג און רעזשיסאר. אין 1936 האט זי פארענדיגט דעם ליטערארישן פאקולטעט פון דער אידישער אפטיילונג ביים צווייטן מאסקווער מלוכה אוניווערסיטעט. לידער האט זי אנגעהויבן שאפן פון קינדווייז אן, אפילו נאך דעמאלט ווען זי האט נישט געקענט ליינען. אין 1930, ווען רחל איז אלט געווען 15 יאר, איז דערשינען איר ערשט ביכל לידער. ביזן יאר 1971, ווען זי איז עולה געווען צוזאמען מיט איר מאן, דעם דיכטער זאמע טעלעסין, קיין ישראל, האט בוימוואל געהאט ארויסגעלאזט 18 לידער-זאמלונגען פאר קליין און גרויס. א סאלידער שאפערישער סך-הכל פון איר פאעטישן טאלאנט אין ישראל זענען געווען אכט לידער ביכלעך אין אידיש. דערינען דארף מען דערמאנען אויך איר זעלטענע ארבעט וועגן אידישע אידיאמאטישע אויסדרוקן, וואס זי האט סיסטעמאטיש געפירט און פובליקירט אין פארשידענע אויסגאבעס. געשטארבן איז רחל בוימוואל דעם 16טן יוני 2000 אין ירושלים. אין דעם טאג מערקן מיר אפ דעם יארצייט נאכן שריפטשטעלער א' ליטווין. פון דערהיים שמואל הורוויץ, וואס איז געבוירן געווארן אין 1862 אין מינסק, ווייסרוסלאנד. קיין אמעריקע פארזוכן דעם טעם פון א פריי לעבן איז ער אנגעקומען אין 1901, וואו ער האט געארבעט אין א שוך פאבריק און זיך געדרוקט אין פארווערטס. אבער שוין אין פיר יאר ארום האט ער זיך ווידער אומגעקערט קיין רוסלאנד. אהין האבן אים געטריבן די שטורמישע רעוואלוציע-ווינטן. זיך באזעצט אין ווילנע, האט ליטווין דארט ארויסגעלאזט דעם חודש-זשורנאל לעבן און וויסנשאפט. זינט 1914 און שוין ביזן סאמע טויט וואוינט ליטווין אין אמעריקע. ליטווין איז באקאנט ווי א גרויסער זאמלער פון אלערליי פאלקס-שאפונגען, אנעקדאטן, לידער, מעשה'לעך. זיין גרעסטער אויפטו איז געבליבן אויף די זייטלעך פון די זעקס בענד יודישע נשמות, א ווערק וואס האט א גרויסן ווערט פאר אונזער קולטור-געשיכטע. דארט שילדערט ליטווין הונדערטער טיפן און געשטאלטן פון אלע ווינקעלעך פון אידישן לעבן פון דער נאענטער און ווייטער פארגאנגענהייט. זיין עזבון געפינט זיך איבערהויפט אין צוויי גרויסע אינסטיטוציעס, אין ייוואו ארכיוו און אין דער ביבליאטעק פונעם אידישן טעאלאגישן סעמינאר. דעם זיבעטן מארץ 1868 איז אין פאראזאווע, גראדנער געגנט, געבוירן געווארן די גרויסע אידישע אקטריסע אסתר רחל קאמינסקא, פון דערהיים האלפערן. אין דער געשיכטע פון דער אידישער בינע ווערט איר נאמען באגלייט מיטן העכסטן טיטל, די מאמע פונעם אידישן טעאטער. איר דעביוט איז פארגעקומען אין 1892 אינעם ווארשעווער טעאטער עלדאראדא. א באזונדערן שם האבן איר געבראכט די ראלן אין די פיעסעס פון דוד פינסקי, חסיה די יתומה, און יעקב גארדין, מירעלע אפרת. אין 1903 מאכט קאמינסקא אַ גאַסטראָל-טור קיין פּעטערבורג, קיִעוו, אָדעס, און אומעטום ווערט זי ענטוזיאַסטיש אויפֿגענומען. עס אַפּלאָדירט איר נישט בלויז דאָס ייִדישע פּובליקום, נאָר אויך די נישט-ייִדישע ענטוזיאַסטן פֿון טעאַטראַלער קונסט. אין 1907 גרינדעט קאַמינסקאַ אין וואַרשע איר ליטעראַרישע טרופּע. אינעם רעפּערטואַר פֿונעם טעאַטער זענען אײַנגעשלאָסן סײַ פּיעסעס פֿון ייִדישע דראַמאַטורגן און סײַ פֿונעם וועלט-רעפּערטואַר, גאָרקיס אויפֿן דעק, דיומאַס די קאַמעליע-דאַמע, איבסענס נאָרע. צו זען קאַמינסקאַ אויף דער בינע האָבן געהאַט מזל אויך די אָנהענגער פֿון ייִדישן טעאַטער אין אַמעריקע, וווּ זי האָט געשפּילט אין 1912 און מיט צוויי יאָר שפּעטער אין פּאַריז. געשטאָרבן איז אסתּר רחל קאַמינסקאַ אין וואַרשע אין 1925 אין עלטער פֿון 57 יאָר.